اكبر يا ما احنا حمدنا وشاكنا اكل السلكنا يا ما احنا حمدنا وشاكنا اكل السلكنا يا ما احنا حمدنا وشاكنا شنو Tu marches tout droit. Ah, c'est pas de bombe. Ah, ceci, c'est le bombe. C'est pas le. Ah, c'est quoi? Hi, Tahira. Hi, Mao. Hi, Mao. Hi, Tahira. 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 Hi, T